paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Surong nakamangkit-kita kadagita nakamotorsiklo. Magpataray da. Kaya kunamlan at kamkamatan da. Ay, imado siguro ti kwarta dagita. Iso anakagatang da iti motorsiklo da. Muna takadwan na kat puro ubeng. Isudat ti kanayon nga agmut-motor. Di de pag helmet. Kahit saan ka di ama iparit ti ubeng nga agmotorsiklaw? Talaga asaan ang mabalin Nang runa, taada atap ko asaan ang nakarehistro dagita ang motorsiklaw. Anya pa'y lang arod ti aramidem. Patiliw mon dagita nga da motorsiklo na. Apay nalaka aya? Lolo Badong, buludak man ti motorsiklo yo. Apay, Rikay. Sa dino ngamin aya ti papanam, malumay. Mapanak lang agpasyar di takabang-ibang a barangay. Sige. Irwar mo nga raw, dahi ta motorsiklaw. Ngamnay, di ka una agpakpakarabi Amumay nga awan ti silaw na, dahi ta motorsiklaw, Rikay. Uwan, Lolo. Sige, mapanakon, Lolo. Ubing pailag ni Rikay. Nalaingay nga agpataray iti motorsiklaw. Talaga nga imala kanya ka. Padaw, impalubos mo manan nga irwar ni Ricky J. motorsiklaw. Kasanaw no madisgrasya. Ay sumardeng ka man tuyang. Dakis tumod nga min amin ti adda di ta panunot mo. Adayaw day ta mapasamak. Nalaing ti apukok tuyang. Anya? Ay, makamuka. Talaga nga imadun ti kalugaran tayo nakagatang iti motorsiklo da, ang gail. Anja? Adumet ngamin ita ti motorsiklo bargain, wano nababa ti presyo na. Ado dita ti second hand na motorsiklo alakaw. Isumit lagayam nga aduda nga gimatang. Iso adi kay mas daaway no agpipila da dita kalsada. Una, yung baliktad sa mo ti mapaspasamakan. Apay nga, tadagiti mo ti nagtutubo nga ubing tagus usar iti motorsiklo ita. Ha? Awan nga agpaisaw. Natagata nga kaon iti tinapay kan mainawm, amiriendata ijay. Iso nga iyangkas na kaon, Rikay. Mapanta, iji bangkag may kanituyang kaon. Ariglado, Lolo Badong. Ay mabit lang pare. Ha? Apay paray? Baliktad at talaga day ta utak mo Nah, Imbes ko masikati agmaneho iti motorsiklaw. Day tapay la apo ko mo ti agbalin a driver mo. Ay nagloko kan. man ano aya paray? Nalaing mat ni Rikay nga agmaniho Adulamin nga ibagbagam. Ala, Rikay, pagandar mo. Uwan, Lolo, sige. Nagpartakan. Una yan. Kasla makikarkarera nga ag-drive. Agday ta, apong. Naitulod kayon dito'y bangkagyaw. Agsubli ako na. Ay, sana. Tulungan na nga agdalos ditoy. Kalpasan na, agmerienda ta. Kalpasan na, i-drive mo ti motor, tagawid tan. Amangan no makita na tayo manan ni Apo Kapitan. Kat, ung tanak. Amangan no anya ti aramiden na. No makita na asyak ti nag-drive. Saan ada kayo? Ay, adula amin. Kat no nagaduda dita, apadam nga ubing dito'y barangay tayo nga nawayada nga agpatpataray. Sa bagay. Agpaiso ti kunayo, Lolo Badong. Adu kaming ubing Kinapudno na. Adda pa'y aglulumba Dagiti daddu mamat.
Agprak-practice damot nga ag-drive iti motorsiklo. Makita? No talaga matlang day nga inting batingteng. Apay ngay, tadi na tiliwan na kita. Iso abay-bay Amerikay. Tasyak ti makamaw. Wan, lolo ba dong? Mala, tulungan nak. Numalpas ti trabaho ta. Iyangkas nak tumanay. Tamapantag rikos-rikos. Usa rin ta ti motorsiklaw. Ay, nagmayatin ngay. Agpasya-pasyar ta. Ay na, addaman ang dagiti ubing agpatpatara iti motorsiklaw. Ay na, sapay nakabutbutang ti panagmaneho da. Kasla makikarkarera da. Mas dawak met ka dagiti naganak da. Tapay nga itulok da nga ag motorsiklo dagiti anak da. Dayta nga rudket, kwarog. Rumbeng kumaati pangaramatan da iti motorsiklo kat importante labanag. Kansaan ko mga ubing tagmaneho. Gusto ka, kagawad ko na. Kasi di na minsan, agpatpataray damanan, agrikos-rikos dalaang madita kalsada. Enteng, masapol ang mga ramid ka iti aksyon. Tapno mapasardeng nyo dagiti ubing diti lugar tayo. Ketne, delikado na da madisgrasya kadakwada. Ay, baybayan to pa'y dagiti naganak da. Eh, sakto lakit din, adak idakap kapin anaw. Makamuda iti biyag da. Anya nga tano tiliwan nyo laang dagiti ubing. Saan? Ta sa anak mo't a pulis? Anya, di paritam ida nga agusar iti motorsiklo. Kasi da amin no aramidik ti kasta. Ngamgaputa na saya atak a kapitan. Jak paritan ti asino man nga agaramat iti motorsiklaw iti masakupak. Basta lakid ditong palanda ti pamilen. Saan met nga rod? Baliktad ti mapaspasamak. Kas kumakan ni Pari Badong. Iso kumati mangyangkas iti apo ko na nga agtutubo. Anggam saan met, tatimot ten ubing ti mangyangkas kun kuana. Masurunak nga ron. Iso aday jay. Ado ti sumursurot iti aramid da nga agapaw. Binagbagak. Angam din nakdenggan. Iso na sakit tinakam ko. Sakpay mo't a kapitan. Di na denggan. Bakit di? Narabyan akong nairide paktumot ngamin ita iji barangay hall. Kasanaw, nalaos mo't ti banog ko iti nagmalmalim at trabaho. Naiturog ko gayam iti opisina. Ay na, Inteng. Kunaklakit din numaun natin dagiti sakam. Gapu iti pan nakadung parmo. Adayo pa ya mapasamak na itakanyak. Ay, agyaman nak. Agyaman ta iti Diyos. Sa anak anay sagmak. Ay, wen Inteng. Kunati doktor itay. Mabalin mo ti rumwar dito ospital inton bigat. Ay na, anya nga ta tinapasamak ni Kapitan Enteng. Ay na, pardasak pa'y timag na. Masapol nga aglibas mapanak itay dya ili. Ijayak to amang kita ti pagluganak nga agawid ijayan me. Hey, Ha? sa dino ti papanam? Ni Uncle Quaro. Anya nga ta ti aramidok. Si katinangdong parkin ang kalintingan niya. Ayan ti motorsiklaw. Kuwa, Uncle Quarog. Saan ko ako dayjay? Binulod ko lang kanilolo badong. Kat, Kuwa, nasipnget ngamin ide. Kat dadaol ti silaw ti motorsiklo. Iswadyak nakita ni Kapitan. Kat nadumpar ko. apay ngamin nga pagpakarabii ka nga wan magayam silaw mau. Aw, kita am tinapasama kini Uncle Kao. Jack Ingagara, Uncle Quaro. Ay, di mo man pagpupudutan ni Ricky nga apo ko, Kwarog. Aksidente tinapasamak. Saan ana igagara ti pan nakadungpar ni Uncle Mau? Kahit da kayo ngay. Apay mo't ngamin napabuludan yun ni Ricky iti motorsiklo yaw.
Diyo ka di amaw abawal dagiti ubeng ag motorsiklaw, ha? Anya. Isungag sagana kayaw. Apaman ang makarwar ni uncle ko di ospital. Ag sungbat kayaw. Ay, badong, nakaruar gaya mo ni Kapitan. Kat pinatiliw na kadagiti pulis, dagiti adda motor na dito'y lugar tayo asaan arehistrado. Anya. Kat amaum, si Kati pabasulan dagiti daduma akalugaran tayaw. Tano saan ko maagapukin ni Ricky nga apo ko ta. Kanti motorsiklaw nga impaaramat mau. Adayo kano anapasamak ti kasjay. Kay, siyak lang nga ruday ti agar aramid. Alaman? Adu kami tuyang. Ay na, day tala akanayon ti bagam. Ay, di ta ka manlangan. Ay na. Anya nga tangag paisaw ti aramiday. Sa dino ngay tayan di motorsiklo ni Kabadong Kwarog. Inalandag iti pulis, kagawad. Kan tiltiliwan damatan dagiti illegal a motorsiklo dito lugar tayaw. Ay, kaasimat dagiti mairamraman. Sapay nagadu dito'y tinakagatang iti motorsiklaw. Una, tanalaka lang mat ngamin ti sikunhan a motorsiklaw. Kan tidaduma, saan arehistradaw. Weno de makunkuna a karnap, sada ilako ditawi. Ay, no apay met nga main adi dapilyan ti gumatang iti motorsiklaw. Anya nga ita? Basol da apay ngamin adi da surutan ti ordinansa, weno ti lintag. Tapno awan kumati rumswa aparikaw. Adaw dagiti saan arehistrado a motorsiklo nga inala dagiti pulis dito'y lugar tayaw, inteng. Jak impagarop akas jay kaado. Masya anak paikit din kadagiti parientes dagiti agtutubo. Ay, saan samot anasaya at tinaramid mo? Gunggunada nagkunangamin adidak ipangag. Kan may sa, nasakit tinakam ko itipan na kadungpar ko. Lintik lang ang walang ganti, ako nada. Inteng. Amuda na rasok dagiti ubing ita. Itulok da ngagmaneho iti motor. Imbag ko man o importante ti papananda, ngam saan ba't? Kunamdalan ag mauyo nga mapan ag rikos-rikos di takalsada, oray rabrabi. Umayak ag pagpakaasikin ka, pare. Kasyan na kami kadia, tay babawim ti aming. Ay, awan asik, nusak ti makapungtot. Pare inting kadia, aksidente mo tinapasamak, pare. Saan ana igagara? Di mo ipapilit, kansak ti kapitan ditoy. No kasapulan ngay naldaw nga da pulis nga may agbantay. Tap mo na maliklikan ti panagaramat dagiti agtutubo iti motor. Ay aramida ka. Ay, kunamit latay adda na tayan, pare. Iti kastangar aramidan. Ti aksidente. Mabalin na pa kay gapuan ti papatay numaminsan. Iso adinak man kontra-kontraan. Tamangan numalipatak akong pare ka. Katiri-tirik tatangid mo. Ay, tatabadong! Surutam ngamin ti paganurutan may papan iti motorsiklo. At dalintag arumbang amasurot, di ka ngamin agin lalaing. Ala sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carinyo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ing estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.